Suparnion Anjisi Gongsi Bojaksyu. Jagoan kita ini. Ya, umat terakhir deh.
Ali Tuhan debata amanami na marhabang sa di Banua Gijang. Mauliate puji-pujian di sobbahor rohanami Tuhan. Alasi dohot tolongmu na toptong madongani, mangaramoti, mangiring-iring, manugu-nugu pardalanan ningolu nami. Hamo kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, ya dorahita mabigi guarnion, anjisi, gongsi, bojaksiu.
plus dah. Mana mai? Selamat hari Minggu Madihita Saluhutna. Selamat hari Minggu Inang. Go
margoar ni mingguta sadarion. Imana margoar minggu 10 sada dung Trinitatis. Manang hasi tulusadaon ni debata. Topik akabang somaka muliateon asini rohani debata. Adorak suta mulai ke baktiata perjolo mahita martang yang nahohom di bagasa rohata. Martang yang mahita. Amin. Tapukah masuk maret de mahita sa buku ede nomor 214 ayat sada dohot ayat tolu. Oh
Mar hite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi porbadia. Na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Dialo debata doaka na jukat roha. Alai dileo doa sini rohana tuaka na serep marroha. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Jala para siroha na sumurung. Dipangido roham naing mangolu jala martua hami sogot. Nungaragam dalan na dibayan homa nungguli rohanami. Asa hutada hami hatuaun sogot. Dibayan niu paserep hami manuai rohanami. Mangido sian ho. Saileho matodim na badia itu hami. Asa porsea hami diholong ni roham di hami. Sai hutangihon hami masoaram. Na mangapoi hami ditiki para si rohaon nuaing. Asa sapang hami tuhanguluan. Na pinarademi di hami. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marade mahita sia buku ede nomor 200 sada ayat sada dohot tulu. Patik ni debata di minggu sadarion imasian patik palimahon doho telapatanna. Iko pasangaponmu donatorasmu. Asa martuaho jalaleleng mangolu ditano nanilehon ni Jehoba debatam diho. Dia dolapatan ni odo. Iko dihabiari rohata debata. Jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang lea rohata mida natorasta. Dohot mida akarajata. Rodi akana tua-tua. Dan jadi paro ota rimas nasida. Iko patut dohita. Jala ikon holong rohata tu nasida. Siolua do nasida. Jala si subuto dorohana. Atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata. Sai pargogoi mahami. Mangulahon nahombar tu patikmi.
Amin. Marede hita sia buku ede nomor 197 ayat 1 dohot ayat 4. Tato poti mado sata tuado panire bata martangi yang mahita. Alea manami jala debata nami na di Banua Gijang pargogo naso hatu dosan par dengan bahasa doho jala rodi saleleng-leleng na do asini roham sai marpamuati maroham di hajahaton nami jala sai unang be ingot akka dosa nami ajojo do hami mardosa marado poko jala jojo do usungguli hami rimasmu marhi te siap pangalosion nami di hatam ale Tuhan Jehovah sayunak paingot-ingot pangalosion nami unang alang asini roham sayu rupi mahami ho ale Tuhan debata hatuan nami palua hami jala sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabegema baga-baga ni debata taringot tuhai sani dosata. Songonodo pakaholongin debata di Portibion. Pola do anak nana sasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan nasa leleng ni leleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Maredehita buku edetas yang nomor 710 sia ayat 1 doa ayat 3. Oh
Evanjel di minggu sadarion imanan nienet sian pesalmen ono pulupitu ayat sada sahatrodia ayat walu tajahama marsika sorin ede namardongan parhinaloan sipil tihon. Asalamar binoto tano di dalanmu, diboto akabangso sudena hatuamu. Marlas ni roha, jala marulupulup sugut akabangso, ala tigor panguhummu di akabangso, jala dituguho akamarga di tanoon, sela. Tanoon mangalihon guguna, sai pasu-pasuon di debatata dohita. Ima sahana martang yang mahita. Martua doakan atu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Marede hita buku ede nomor 400 ono puluh tolu ayat sada dohot ayat tolu. Tidakon maha taha porsiau tai songon nahina tidakon nidongata saha porsiau disadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imanati dubuhon ni si Maria nagabi-gabia sato di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na maetar pajal di bana di hao pinarsilang na tua tubanotoru na mula mangulu di arpatuluhon na manaik tu surko lauhun tutu siya mendebata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disimai bana pemamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditodi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan la Kristen aka nabadia doho dihasani dosa doho dihatai namando mula mangolu sogo daging nihalak naung mate doho diangoluan nasora suda amin. Tabegema kor inahana.
diudutian non anakon nami NHKBP.
Titing namasa di Huriata di Mingguon tanggal 20 Agustus tahun 2020. Naparjolo dak danak nasorang di basa-basahon tu hatta do sada dak danak bawa di keluarga amang raja pe mani huruk inangi borusi majuntak sorang na di hari Kamis tanggal 17 Agustus 2020 inganan nasida di lapangan tembak manang wik pitu. Napaduahon ruas natamba. Tajalo do gabe ruas ni Huriata ima keluarga Eko Priswanto inangi Saria Purniati Borusida Butar. Rap dohot sada bawa yanakon nasida. Naros yan Gereja Kristen Jawa Kuto Arjo. Inganan nasida di Jalan Rawabola RT 004 RW 007 nomor 130 wali di Komplek Gereja Manangwik Sada. Napaduahon keluarga Pirton Predi Sidabutar inangi Nancy Borusi Temorang. Rap dohot tolu yanakon nasida sada bawa dua boru naros yan HKBP Taman Mini Resort Taman Mini. Inganan nasida di Pondok Ranggon Manangwik 2. Napatuluhon Parguru Malua tahun ajaran 2020 tolu sahat 2024. Mamuka tanggal 6 Agustus 2020 tolu naung salpu sahat tu hari Mingguon 20 Agustus tahun 2020 tolu dipuka Huriata do pendaftaran nanaing mandohoti Marguru Malua di tahun ajaran 2020-2024 tu ianakon ni ruas ni Huriata. Disosohon ma asa dibuan fotokopi akte pandidion nabadia, akte kelahiran, dohot surat pengantar sian situa wik nabe. Di hari Minggu tanggal 27 Agustus 2020 di Patupa Huriata do ibadah pamuhai Parguru Malua dohot natoras dimulai jam 12.30 maringanan di gereja. Hari Minggu naneng ro tanggal 3 September 2020 dimulai Marguru Malua maringanan di GSM Gloria Lantai Sada masuk pukul 10.30 nani luhon ni pandita. Paupaton pasahat ulos 50 tahun perkawinan. Hari Minggu naneng ro tanggal 27 Agustus 2020 patupaun ni Huriata do pasahaton ulos 50 tahun perkawinan tu akar ruas ni Huriata namarulang tahun perkawinan pa 50 tahun songon tandalas ni rohasian Huria. Palimahon Dewan Koinonia Penguan Korama mamuka hari Jumat sahat hari Senin tanggal 10 sampai 21 Agustus 2020 borhat do Penguan Korama kunjungan rohani tu HKBP Dolok Masihol Sibolga. Borhat sian gereja pukul 4 wib nani luhon ni Pendeta Krispandoli R Harahap NTH. Paonopon Dewan Diakoni Seksi Sosial tabuan ma ditanyakta akar ruas ni Huriata na di bagasan parsahiton songon naung tarsuda di tiktikta.
Seksi Pendidikan Sadarion Minggu tanggal 20 Agustus 2020 Patupau ni Huriata do marhite Seksi Pendidikan pasahaton hadiah tu ianak kota na berprestasi juara sada 2 dohotolu tingkat SD, SMP, SMA manang SMK dohot na masuk tu perguruan tinggi negeri di Parmongguan pukul 10 WIB dung sidung Korwik. Papituhon panitia tahun profesionalisme Pesta Gotilon 2020 HUT HKBP Cibubur pa 44 tahun. Hari Rabu tanggal 20 Agustus 2020 Patupau ni panitia do rapot dimulai pukul 10 siawib. Maringanan di GSM Gloria Lantai Sada. Marhite Tiktingon pinagido tusude panitia asareta madohoti rapoti. Songani matiting di menggutas saderion akatikting na mangihut boy mata jaha na adong diwarta jemaat tuhata mamasu-masu hita saluhutna. Tabekema kor week 2 di hutian non week 4.
Marede mahita sia buku ede nomor 700 sonom mamuka sanaya sada rodi udutna laos tapapunguma peliata sada A doho sada B. Oh
Dame ni debata na sumuruk siya sa luhuk na roha. Ima mangaramoti, ate-ate doho pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaon, horas madita saluna. Nian, nunga manak pigahari pinatadaho diri. Alay atik tungadong ko pesya kita, naso apala manadahami. Alani jumulo mapinatadaho diri, au ima padita roh den sitorus. Inata pardijabu boru situmorang, 5 dana dihami, opak bawa sada boru. Hobar tueska perpindahan natin otopon ni pucu pimpinan ni Huriata HKBP. Mamuka siya minggu tanggal 6 Agustus na salpu. Nunga diujako kami, gabi uluan Huria di resort Cibuburon. Alani marhiteon, sahak manuai katatabi, dohot toras-toras nami tutonga-tongata. Horas madihita salukna. Hatan itu hata, turpuk jamita, sipa husor-husoron ni rohata. Di mingguta sadarion, imana tersurat di buku Rom 10 sada, mamuka maisian ayat sada 1-2a, dohot ayat 20 sia, 1 ayat 32. Rom 10 sada, ayat sada 1 ayat 2a, dohot ayat 20 sia, 1 ayat 32, tapai hutihuk madibagasar rohat tabi. Asa hudokma, tung dibolok ko debatado bangsona, daumai, ay hala Israel lo nangau, Pinoparisia Barham, marga Benjamin. Datung di boloko debata bangsona, nauk tinadana hian. Aidang dipatai debata akasileon-leona, nakpajowon nai. Aina jolo, daksioloi debata hamu. Si pelebegu gabe dapota na siniroha hamu anggon waing hinorhon ni naso manguluina sida manang Israel songoni mana sida dak panguloina sida saunari anggiat sia-sian nang nasida musengani hinorhon ni asinirohana natuhamui. Ay naum di pasahat debatado saluhukna, turoha na somangului, asa asian namuse saluhukna, ido sahakna. Hamuna kadonga saha persiaon, hita hurian itu hata narak marpungu di minggu tasadarion. Parjolo sahali turpuk taon, omma surat ni Apostel Paulus. Apostel Paulus manajolo manurat surat Rom. Jala semula turpuhon khusus ditujuhon holat tuhuria Rom. Sasitonga ditikina manongo suratos si Paulus tuhuria Rom. Dang naheado pe si Paulus sian hutarom. Alainak peso hea si Paulus siak hutarom. Takaslo di paihutihut si Paulus. Sudia kabarita na masa di hutarom. Ahurwa na masa di hutarom. Masa perbulat-bulatan. Masa perpecahan. Masa kelompok-kelompok di tonga-tonga ni huriai. Buasa masa kelompok-kelompok di tonga-tonga ni huriai. Hamuna kadonga saha porsiaon. Ruas ni huria Rom terdiri sia 2 latar belakang. Satonga ruas ni huriai narosian agama Yahudihian.
Satonganay ruas ni huriay ima narosian bangso agama nasing non Yahudi. Dung marsada na sida di tonga-tonga ni Huria Rom, masa perbulat-bulatan, masa kelompok-kelompok, masa perpecahan, masa kelompok-kelompok, nagijangan rohani halak Kristen, narosian agama Yahudian. Say maos na idokon na sida, hola kami do bangso na pinili ni debata, hola kami do anak ni debata, hola kami do nadapotak kadua usugut, anggohamu dang dapotak kadua kamu, anggohamu sudah mahamu gabe soban ni api naroko, say mula hula ni nanasida, tuak ka bangso naro sian bangso nasingi, jala di bagas joroipe, say pitor mamuli-muli gohalak Yahudion, say konijolo na sida hudul, alayak ka na siya bangso nasingi, wasay hola naman nikir-nikir mau dipuri, jala dakpola si bege-begeon, naksuara nyo di tonga-tonga ni huriay, alani masa kelompok-kelompok, pulik kelompoknya halak Yahudi, pulik kelompoknya naso Yahudi, pulik kelompoknya Mora, pulik kelompoknya Pogos, pulik kelompoknya Botar, pulik kelompoknya Wirong, pulik kelompoknya Bodohodok dohotakan asingi. Mangihuton Apostel Paulus, marabolo di sada-sada huria, molo masa perbulat-bulatan. Marabolo di sada-sada huria, molo masa kelompok-kelompok. Marabolo di sada-sada huria, molo masa aka perpecahan. Asa unak pocah huriai. Alani ma ditongo si Paulus surat tunasida. Ditongo si Paulus surat huria Rom, asa sadana sida di tonga-tonga ni huriai. Nuang dia mahatani si Paulus. Ahamapoda ni si Paulus tuhuria Rom natongo di bagasa perpecahan nasida na parjolo nakidyesa da dohot ayat 2 dang dibolok ko debata bangsona o mana parjolo sahali hatani debata tuhuria Rom lau pasadahon nasida dang dibolok ko debata bangsona hamuna kadonga saha porsiaon na jolo sada do dipilih debata gabi bangsona gabi anakna. Ditiki pamiliton ni debata di bangso Israel hati hai nungadong 250 suku bangso di Portivion. Jadi dua suku bangso do peguara, dang negara, dang bangso do peguara. Ditiki dipilih debata bangso Israel gabi anak gabi bangsona hati hai nungadong 250 suku bangso di Portivion. Ia dipilih debata pe Israel gabe bangso na gabe anak nga dang nau berjuang bangso Israel. Dang nau badian nasida. Alai dipilih debata bangso Israel gabe anak nga gabe bangso na dalam ni debata don lau majo nasida. Asa gabe contoh niya bangso Israel tuna 240 sianai. Songo dia mahubungan ni jolma tu debata, songo dia hubungan ni debata tu jolma. Ihiyad do na naik siulaw ni bangso Israel. Alai gagal bangso Israel, mamakke pamiliton na sahatu nasi. Siya mulai na jolo kamanginang adorak suarongo pe televisi nunga say merbedai bangso Israel. Sasatok ki timur tengah merbedai, sahat tunuan gaor timur tengah. Buasa say merbedai bangso Israel. Adong ko ang garang-garasida, ay buama rohani debata tu hita. Ay nakpeta porangi bangso nasingan, nakpeta tubuhi halahan, buah rohani debata mamerek kita. Ay wala kita do bangso na. Amerika pimadir ma bangso Israel. Dangulu Amerika marporang dohot hala Israel. Adong ko ang garang-garasida, hola kita do bangso na pinili ni debata. Alani siya mulai na jolo, nga na jahatan, nga na jukata bangso Israel. Gijang rohana sida. Alay di somma holong ni rohani debata. Holong ni rohani debata adil. Nakpe holong rohani debata tu bangso Israel, ise na salah pukul. Nakpe bangso na pinili ni debata bangso Israel. Nakpe bangso haholongan ni debata bangso Israel. Asal salah pukul.
Daksongo kolongi rohani hita jolma. Terlebih holongi rohani sahala opung. Molo holongi rohani sahala opung jok memanjakan. Olo do marbada pahoputa satabi dipukul si hahana deknya. Alai ropung pahopuk kisiu go pedai do kamanginang. Jok do holongi hita jolma memanjakan. Anggo holongi rohani itu hatta dang memanjakan. Isena salah tedang. Isena salah pukul. Nak peholong rohani debata tu bangsa Israel alayalani jukat jugul takang ni rohana sida jok do bangsa Israel diuhum debata. Lelenggo nasida di habuang Babil. Lelenggo nasida di perhatobanan Mesir. Lelenggo nasida nang di perdalanan siam Mesir laut utano kanan. Lelenggo nasida di perhatobanan di habuang doh di parkorsikan. Tutu ia dihum debata nasida turpuk tamadok dang nama bolok ko debata dang napa mate hosaka mi debata alai dadan mi debata do habuangani lau papita ho mangajari hapor seaon ni anak dan sinakun hamuna kadonga saha por seaon nuai kita do bangso Israel na parjului dakolan Israel dipilih debata gabi anak ngagabi bangsona. Alai marhite-hite pagkokopon ni Tuhan Yesus. Anak na pinili ni debatado hita. Bangso na pinili ni debatado hita. Songo bangso Israeli do ngoluta. Jok do hita tertutup di ngoluta. Jok do hita tersulad di akadalata. Alai masa piakana masa itu hita. Dang nama bolok kosaka mi debata. Dang napa mate hosaka mi debata. Dalam ni debata doi lau mangajari hita. Dan apalah huboto adong nakisah kita tatutuk lauro tujuk gereja nak kamanginang. Adong bah pas musai natan nate. Mardala kita nakiro tu gereja sabil majahawiate. Batartuk kita adong nakin batu namek di dalani. Dalani debata doi pengotok kita unak selala pemerdalani nak 2 hari minggu nanengro. Rasuliro hita hiamar sahita takamanginang. Moloro parsahiton itu hita. Rajumat tadalan itu Tuhan ido paingotok kita. Ay mungkin na sa lilingot tekisehat kita sa ilalak buhita markaretay. Bah, markaretay do tagarra marwaro. Marmotori ate. Buamak kay nangga baru rohan sa Sumatera. Molo marmotor ihamon. Markareta do ihaniate. Hapea singgo kareta api di songa gajanggo. Ati behado itu tusaka mitu hatta ngapalu jahuna salilingot holan namar motore ho asa sojo ho di podo mamu. Molo masa piakana masa idi ngoluta dang nama boloko saka mi debata. Molo masa piakana masa idi ngoluta dalan itu hatta do makaulong hita tua katikinaneng. Alanya kamanginang hita majo mamereng hita majo paihuti huton akadia arsak paru kilon nama satu hita nuaeng molo takas tapai huti husaluhu nai dalan itu hanidoi lau papita hokka porsyauta molo marsahiti tahuida nak titik tinggi na gudang ruas tanah marsahita kamanginang na gudang ruas tanah marsahit Hearo hujaha buku Matius Markus Lukas doh Yohanes 15 hari Tuhan Yesus disi pamalu pun namar sahid. Setiap pamalu namar sahid Tuhan Yesus odo hatana. Hapor siaumi do paluaho. Hapor siaumi do pamalu po. Nahudo akamanginang dituntut siak kita. Hapor siaon. Ati behadon wang na pay may mahok kapor siaw tuhatay. Dia kahita namar sahiti. Tohodo memang. Headoy pamalum Tuhan Yesus na mapitung. Alay gaboy ba ni do tayo kamanginang bahaman ya kubungan na gabot kupito nga tiyak tabajojob alay ala por siya ibana bamaluk parsahiton na naboy do hape ba ni tuhata air putih gabi ubat molo betul-betul por siya hita ala ni molo dibaga sa parsahitok kita nuaeng tasukul dirita ati behado tutunuaek terpay may matuhani di hapor siyauta hapor siyaw ni dituntut dipangido tuhata tuhita. Alanya kamanginang molo masa kana masa dingoluta dang nama bolok saka mi tuhata.
Holong itu hatta doi dalanna lau papitahon patogu hoka porsiap. Na padua ho didok ditutpuk tahun nakin ayat 20 sia dang dipatai debata akasi lehon. Terus do dilihat debata si leon na tu hita jol manak tu bangsa Israel. Nak pesongoni takkan jugu li bangsa Israel alai saya terus do dipikiri debata dalan lau paluahon nasida siak kabuang ababil. Terus do saya dipikiri debata akan naulina renggat tu bangsa Israel bangsa natakang rohai marga tiga tiak kapan urirang disuruh debata pengot to nasida lao songoni do nak tu hita nak pejo joti tao mangulah nak kaulau namaralo tu lobo di rohani debata nak pejo joti tao malas mamuji pasanga potuhata alai terus do dilihat debata akasi leon na tu hita terus do dilihat debata akka pasu-pasu na nagudang itu hita raulo roturo hata hama pasu-pasu ni debata dia pogos doau hola sada karya tadi jabuku manangahan adong di jabutai sude hola pasu-pasu ni debata do hola boy pe hita marhosa dak tarasa balgani pasu-pasu na pinasa di debata ya doau manempel banate hola sahali 2000 kamanginangate hola sahali inatuka tempel bani berarti jahalit ngolu tau tiap hari tak tarasa belgani pasu-pasu di pasahat debata naguda nga pasu-pasu di pasahat debata tu hita hola boy hita marhosa tak tarasa belgani pasu-pasu ni debata dilihat debata kapariba parabito napka parianak kono di tonga-tonga ni keluarga adong ko rumah sakit nuang di Prancis sakamanginang jadi perhebat di Prancis yang di hita pe gudang ko rumah sakit ngai woto rumah sakit to sedelilingan namar sahiton molo hira-hira song beharapan mua pabulak kamu hamatikar mua padengak kamu majabuna ngai woto madohi dak pola songon na ibabyak kabada apit sotu sonate molo idok rumah sakit to buat kamu mamulak nabu idok te pagajang-gajang umur di namar sahiton nanggo sajomai ipedang naboy bidongan makatay hola komputer rama mangguitak kamanginangate alay dohot siarat ikot tuhorok kosa si sajomon 600 juta sajom bayak ko kamu jua kamanginang molopola hiyak kita manuhor hosa 600 juta sajom bedak tupur kota Jakarta ate manangaha peta sipa di Jabuta satokit tupur molo sempat kita manuhor hosa belgenai HP pasu-pasu di pasahat debata tu hita gudang ngayak kasilalian ni debata tu hita gudang gunwang jol makamanginang dang boy be diangkat setabi si majojak ngaon sudiro hita mangatusi si majojak pat holan yangkat sat ago HP hita au cugari arok madokon manangi senaro tu jamboreon ilia 5 juta bi sahala ninna bodo pe hita merlojo ngate pinoma bodo pe dohono tatu doho dawida lapatan na sehat do pe hita buah halahan nang gohola mangangkat congono dag ago HP hita sehat do pe dilihat Tuhannya kapasu-pasu silas nirohan anggo mamereng dosa tainyan anggo mamerek jahat ni bangsa Israelian dak patut tiap benasida majalo akasileliani anggo mamereng akadosa tainyan dang boy besongono na kauliulita taingo jona jolo mula-mula bor hati ta satu batu Jakarta nate roa-roa hiad do rahita da jolo bama nani ojar hapu gosod do debe hitau satu ba aong nani ojar riutang HP saunari bayi dah holang gadok kedo talang ditoba HP saunari nggak uli-uli hita kamanginangate dak tarasa belgani pasu-pasu ni dewata tu hita tuani mapidda hita tahun 20 hapitu puluh hatu Jakarta manis-manis hita kamanginang dak tarasa belgani pasu-pasu nagoda na pasu-pasu di pasahat debata tu hita iya dilihat debata pe akka pasu-pasu nagodani dangala di burjutai dangala di gogotai dangala di malotai
dangalan iringgas tamar minggui hola nalan ya sidohot tolong rohani debata asidohot tolong rohani debata patut ikok kamu liate honota marhite naringgas sita mamuji pasangap pon iban dilihat debata sudah kapasu pasuna godangi asata puji de ibana holani do hape sakak mitu hata dilihat debata kapasu pasuna godangi itu bangsa Israel asa dipuji bangsa Israel lo debata dilihat debata kapasu pasuna godangi itu hita asa tapuji do ibana dangarong nasik sakak mitu hata hulian majo seha mataon asa iliano jiyau masna sabal gani gari jadang diharap mutu hatai hulian majo gajang umur rina tahun asa iliano jo mobil dia wakar harga yang diharap mutu hatai sadana ni harap pon itu hata dilihat Tuhan kapasu-pasu silas ni rohai asa tapuji do ibana holam mamereng ini anak memang inangate da patuk manian setiap saat naik karuar hata pamujio siap pamangat tahun alai taida magudang idong halak Kristen enak pe 1.200 1.100 ruas ni HKBP Cibubur angko naringgasin namar minggu hola 25% do pehita nahudo gudang idong halak Kristen nanggo sahali tolu bula dakya haruar hata pamujio sa pamangan nanggo sahali saminggu dakya ibana majogo ari Tuhan hape holan ido hape sakat ni Tuhan dilihat Tuhan iga jangi umur haki pason boy hita mardalan boy hita mangan boy hita marhosa sadadu sakat ni Tuhan asa tapuji do ibana alania kamangi nak tapuji ma Tuhan idi nguluta holan ido nani harap pon itu hata tu hita songo dia hita mamuji pasangap Tuhan dak pola modo pita di aspalam mamuji pasangap Tuhan nama muji Tuhan do hita molo taleati kita inanggo 5 minit manogo nai martang yang makatai tuaru pani dewata jadi akamangi nang isi hicat kita manogo nai 10 mata hudul jo hita satok kini podo maniate makatai jo hita dari hati ke hati tutu hatai unang jotor gaor unang jotor remengon hai unang jotor semuanya martangi yang johita tabajo tekat na positif di ngoluta anggo sadarion iko ringgas jauh mamuji pasagap po Tuhan anggo sadarion iko lomoni rohani Tuhan jona hule di ngoluku i mata baik tekat unang jakana negatif anggo non iko kujang golei bena unang setor song anggo non iko kutako jo pisang na unang jotor song niate tabereng jo arogo perubahan pasti arok perubahan saina tabani Tuhan ido kapasu-pasu silas ni roha dihita tua katik kinanang ro molotok tong daulat pasangat nama muji pasangat Tuhan dohita kamanginang molo dekat ture perdalanan ni keluarga ta molo say lara po berbeda yama rohotina nuang di tonga-tonga ni keluarga gari pertoba pengamaila merbedai molo say lara po pehita merbeda yama rohotina masya Tuhan dijabu tetangga ta islami peboto madok dak keluarga si puji Tuhan keluarga alani nama muji pasangat Tuhan dohita molo adem denggan ture pardalanan ni keluarga ta akaido dadata lau mamuji pasangat Tuhan dak polek komodo pite aspalan asa nama muji Tuhan nama muji Tuhan dohita molo ringgas sita majujui akayanak ko na pinalumehon ni Tuhan tadi tonga-tonga ni keluarga ta asa rotu aka perpunguan ni halak Kristen asa romar minggu asa romar maduhoti pertanyaan saya dipasu-pasu Tuhan mahita sadukna ita bayak kasilas ni rohai di tatwakatik kinanengro amin martanyang mahita ali Tuhan debata amanamina marhabang sadiban wagijang mauliate puji-pujian di sobah rohanami Tuhan nunga dipakulingi hohami Tuhan marhite hatam napi nasaha mutu bangsa Israel jalaido Tuhan kurajumihami nakatap Tuhami huriam lumobi di minggu nami sadarion marhite hatami Tuhan nunga dipatudu hoko balgani holongmu Tuhan diramoti didongani diring riko pardalanan ninggolunami asi marohap Tuhan suatu katami tu bagasa roadot pikiran nami asa marurak marperbue hatami asa hatami Tuhan nagadegogo tukot sulu-sulu dihami lau manguduti ngolungul nami tu akatik kinanengro nak tu akatik kinanengro pe Tuhan tok tong pe sihol rohanami tok tong matuha pakulingi ngolunami asa hatami nagabehad da ngabatabat di ngolunami asa nang mani bilhami siya dalam munasitongi
Ale Tuhan debata manami na marhabangsa di Banua Gijang. Di minggu nami manogotot Tuhan hubak kami tu adopamu. Aka perdananan ninggolu dohok keluarga nami. Asi rohap Tuhan iring-iring togu-togu perdalanan ni keluarga nami be. Padawa karsak, padawa batabat, padaw parsahitos siya tonga-tonga ni keluarga nami. Tabay matuhan akapasu-pasu akasilas ni roha di tonga-tonga ni keluarga nami. Asa toktong las roha nami mamujiho. Nangakay anak ko nakapahopu pe Tuhan. Naog pinalumeho mo di tonga-tonga ni keluarga nami. Manang di diabe na sida maringanan na daw manang najonok siya kami ramoti na sida saluna. Molo di baga sa parsikolana kay anak ko nami Tuhan asiroham. Ramoti na sida labor hado lamulak sa parsikolana. Buka rohado ho pikiran na sida sa takas diap tu si nasida. Akapar sejarah na pinasahat ni guruna. Asadong laban na sida. Na mga luli makalujaho parbinoto hani. Molo na mga luli karejo akay anak ko nami Tuhan asiroham. Say patongo matuhan akapar karejoan na ho batu na sida bi. Asa gia doho marolopolo marlas ni rohan ang nasida mamudiho. Molo naung dapok karejo petu hatta bay siras ni rohay. Asang gia marhitisian itu halam di tada nasida asidot tolong. Atong ho matuhadongan nami mia maringana di tonga-tongannya kabagas nami. Bay na kabagas nami tuha bagas silas ni roha di hami lumobi mamudiho. Iring-iring togu-togu pardalanan ni keluarga nami. Tabaya kapasu-pasu silas ni roha. Asang gia marhitisian itu halam hutadahannya asidot tolong. Suak songoni matuhad di minggu nami manogoton. Hubuak kami tu adopamu. Aka barita masa di tonga-tonga ni huriam. Haka bipit cibuburon. Las rohanami Tuhan. Di basa-basa hoko. Sadadak danak bawa. Di ruas ni huriam. Amang pema ni huruk. Inanami borusi majutak. Asirohat Tuhan. Iring-iring togu-togu pardalanan ninggolu ni anak kon nasidai. Tabay hahipason gogolas ni roha di tonga-tonga ni keluarga nasida. Asanggia margogo Tuhan. Natoras na manugunugudak danehi obar tulomon roham. Suak songoni Tuhan di minggu nami sadari omat saya situtu roha nami. Martabba ruas ni huriam HKBP Cibuburon. Dinaroa manami nanami keluarga Eko Priswanto inanami Saria Boru Sidabutar amanami Firton Fred di Sidabutar inanami Nancy Boru Situmorang asirohat Tuhan pasu-pasu makeluargaon di tonga-tonga ni huriamon tabaya kasilas ni rohay nang dinasida asang dia marhitesian itu halam di tada nasida asidot tolong nang akaulaun kegiatan na naik siulaun nami di tonga-tonga ni huriam huwa kami tu adopam aka pertanyaan aka rapot par guru malua latihan kor dohot sermon ni pungwa di tonga-tonga ni huriam asiro hap Tuhan ajar-ajari dongani tiroi hami Tuhan asa margogo hami mangulaw mi hobar tulomoni roham suak songon itu hasaka rencana di punguan kor lansia tu hari minggu nanaing ro di nanaing borhat nasida tu resort Bogor lao madapot to dongan nami saha porsiaw ramoti dongan nasida di perdalanan padawa kabata padaw parmaran asa di bagasakay pason nasida saha tuingan nasitujon nasida di Bogor nang di Bogor petuhad dongane ramoti pasu-pasu nasida pasu-pasu nang akapar mingguan nasida suak songon itu hadi minggu nami sadarion macai toro ruas ni huriam na di bagasa parsahiton alani huwa kami nasida tu adopamu tarlobi tu hadis si Jonathan siahan sian weksada natongon waeng okname di rumah sakit Hermina Jatinegara amanami MC Torusian we onom di rumah sakit Persahabatan amang M Gulton wek pitu pemulihat tongo di bagas nasida suak songoni di si Elizabeth Nanggolan sian weksia di rumah sakit haji di nanami inang borusi moraker wek 10 di rumah sakit Pasar Rebo di amanami amang enpak pahan wek 10 rumah sakit Ciracas doho di si Daniel Sidaga sian wek 10 sada
Natongono nami di rumah sakit Tugu Ibu Depok. Asiro hatu hadis sude kadongan nami namar sahiti. Nungatung macai hati di hilala nasida. Nungalo jana sida Tuhan nama ngaluli hamalumoni. Alani Tuhan mangalopitanga kami di tonga-tonga ni huriam. Mabuat tu ado pamusude kadongan nami namar sahiti. Asiro hatu hasur dukot tangamuna badie nagok pasu-pasui. Majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti. Masih holo pehami Tuhan liano mu kagajang umur. Liano mu hamalumon. Asangia tu akatikina nengro. Boy hami muse. Rap marlas niro hamar pungu di bagas joromon. Pasu-pasu maka ubat na pinangan nasida. Pasu-pasu tangan ni parubat. Asanggia marhita kai boy tumibu bolok tanggal parsahito ni sapa matang nasi. Satokin na itu hamula bimahami. Homa Tuhan madongani hami di perdalanan. Pada wakabata pada parmaran. Palas rohanami no Tuhan boy pajupang dohotakan awawalong hami di bagas nami bi. Nang di tonga-tonga ni bagas nami ramoti pasu-pasu hami. Tuktuhi rohadoho pikiran nami itu akatikin anengro. Asa say masihol hami. Ro marpungu marsaor di coromon. Jalo matuhan elihilik pangiduan namion. Mar hite-hite guarnya anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Amin.
pesoranganmu ingananmu rohanami tondeme manggohi asaboy gohanmu say mabar mapasupas nang arhites ingananmu rohanami tondimi manggohi pakedot molunami gabe ale di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan saluhut silulena denga dohot na saulibasa na mauliutus hupasahatami masyana nile homitu hami pelean nami tuho say jalo main gabi wap na hutus di julum pasu-pasu main jala ramoti asa huparasya kami peleanon pati bulhok karajom dito nga tongani huriam do di Portibion buhay marohanami marhite-hite tordim asalam tadahami godang silelew mituhami asalam girgirham madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin dasana alea manami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajaumu say sauk malomoni roham di Banua Tonga Osongon na di Banua Gijang leo matuhami sadario kanguluas siapari sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unak kami togihot tu pangujunan palua mahami sian pangago pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho di sodako Tuhan de bata mabuhina tuho jala si marohana midaho di dopako Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasaor homadame na tutod di munabi amin amin Shalom, horas may tasaluna.
Yesus